Жастық шақ, құндылықтар жүйесін қалыптастыратын кезең. Жас қазақстандықтардың жетістіктері, қажырлы еңбек пен асқақ арманға деген ұмтылыстың жан-жақты мемлекеттік қолдаудың нәтижесі. Жастар қоғамның қозғаушы күші, жарқын болашақ кепілі. Ал болашақ бүгіннен басталады. Қазақстан Республикасы президентінің жарлығымен 2019 жыл жастар жылы 23 қаңтарда Нұр-Әлем павильонында тәуелсіздік ұрпақтары өз жетістіктерімен бөліседі. Жастар жылы жаңа мүмкіндіктер мен тың серпілістер жылы.